ta. Permission le konta meeting do. Aron nangtum matha pame ko. Kali BJP atum pi lo. BJP atum pi pale APHLC meeting padolo. Permission dolo. Kali na, hoka dong le dong pi palo. Development ha. Kopi a-development lo itum Karbi Anglong ke-ong ha. Development kopilo itum Karbi Anglong lo. Kolo development theklong na, kolo development kolo. Development Karbi Anglong kolo development itum theklong ma. Poisa pharo isi hini bek tu bek tu pun nang le. Baro methang lo nang chinghon ma, oi. Methang lo nang chinghon ma. Chinghon ma. Methang lo nang chinghon ma. Development pilo non de. Development, development, development kolo, de kolo. APHLC atum meeting lo, pini BJP atum nangpanghodun dak. Lake theklong lo lake. Development lo lake. Lake klangdak lo lake. Pini lo, pini lo. APHLC meeting lo. Gathar. Gathar.